Sou, nodeems mer lescht Kéier vill gesicht hunn hei, hu mer de Secteur 2, dee mir Krakéisfabrik genannt hunn, alias d'Harmoniefabrik, ofgeschloss. Et geet dann haut tëscht de Feierdeeg, besser gesot haut misst jo nach den zweete Chrëschtdag sinn, méindes, wat hei erauskënnt, gi mer eis hei den neie Secteur 3 ukucken. Mir huelen direkt hei alles un. Wat mer eis op der anerer Säit do erwaart, en erhofft just de Cryo Hoffnung statt. Ok, do ass et rutscheg, dat heescht dat ass bësse sou eng Äispist. Och mol en neie Feature deen agebaut gëtt. Dat ass gönn cool, also dat schéngt wierklech dann een nervegen, een nervegen, wéi soll ech soen, Secteur vläit. Dat ass kee Signal en plus, dat ass esou à la, jo hei leeft guer näischt. Dat heescht wat elo scho kënne maachen ass bëssen hir leefen. Et ass dann eng Aart Äisfeld nach bësse méi ausgebaut soen ech mol. Hei gëtt da scho mol liquidéiert. Hee well heen ass bësse liewensmidd no de Feierdeeg, heen huet keng Loscht. Kucke mol eng Kéier wa mer dat kënne schei. Dat heescht do fueren ech hin an hier Schlittschong souzesoen. Dat heescht hei kann ech elo, kann ech d'Kéier esou maachen, awer och scho just, wierklech scho just. Also do maache mer mol nach fräi. An da géif ech soen, langer Rede kurzer Sinn. Mir kucke lo mol fir do Musek iech hei ze offréieren. Sou d'Neger ass och mat dobäi an dann maache mer hei direkt den éischte Level. De Level heescht Opstiegskampf, kontert d'Géigefeier an erreecht d'Zil. Goofy, du kënns heihin, sou, a mer ginn do eran eis éischt Level vum Sektor 3 ukucken an am Zil vläit och nach en zweete Level am Park erëm ze maachen, datt mer mol endlech do erëm richteg bäi wieren. Also mir hate lo e bëssen Schwieregkeeten ëmmer nëmmen déi Levels ze maachen, wat och vill Zäit kascht fir iech, fir mech ze schneiden. Also hei hu mer dann och Heldenausrüstung, déi mer eis, géif ech soen, halen. Ech hu lo net den Text gelies. Elo kucke mol einfach no risk no fun hei eranzegoen. Gutt, a lass geet et. Géigefeier konteren an Zil erreechen. Ok, dat heescht do ass dann einfach bëssen de ganze Spaass wou kucken eens ze ginn hei mat de Géigneren. Dat ass e bëssen eng méi lass. Do geet da schon direkt eis Rüstung futti. Déi muss ech eis mol hei e bëssen heelen. Ëmmer ofwaarde bis d'Rüstung zréck ass. Da geet et hei direkt virun, sou zack. Am Fong kéint ech och dat do maachen, ne? Dat hien e kuerze Prozess mat hinne mécht, eise Mister Goofy. Voilà, mir kréien dann och mol e klengen Gimmick dobäi an haten dann den éischten Deel hei schonn ofgeschloss. Also wierklech och en interessanten Deel, wat dat do ugeet. Do ass en plus nach eng Këscht. Hei hu mer nach d'Fëscheeër mat, dat ginn dann eng Kéier 25. Nach si se net staark Géigner, mee wann dat hei wierklech scho Spamming Géigner sinn, esou am Sënn vun dat se wierklech d'Faarf sou spammen an dech op dech schéissen, wäers de séier tot gewiescht. Sou, do nach e klenge Prozess gebiet. Dann hu mer schonn den éischten Deel vum Level gemaach, also de Beschoss no de Feierdeeg, nom éischten Deel vun de Feierdeeg ass grouss. Do kënnt eng Reepassage, ech weess net ob mer déi iwwerhaapt brauchen. Schéngt e bësse méi interessant ze ginn. Voilà, hie lenkt erëm of. An da gi mer hei mol nach eise Kolleg hei ënnersichen. Gi mer mol och do. Also ech si vläicht e bësse lo liewensmidd, wat dat do ugeet. Mee ech hu e bësse sou Experienz, wat dat do och ugeet. Hutt der jo grad vu gesinn, schwätzt en an en ass virdru scho gestuerwen. Also scho wierklech hei gutt gemeet. Schéngt awer elo scho rem alles gewiescht ze sinn op deem hei Deel. Also et hu mer einfach dat mer op eng Plaz ginn an et erwaarden eis ëmmer vill Géigneren. Kucke just ob mer do alles, ah do ass nach een. Ah gi mer deen awer och nach sichen. Dee sech verstoppt virun eis. Ëmmer vläit och besser eng Kéier duerch d'Faarf ze ze fueren, dat mer net vläit nach eng Këscht iergendzwou entdecken. Wees een et jo ni. Mee jo vum Level Opbau hier fannen ech bëssen mickreg, bëssen méi kleng. Mee muss et och iech si alt ëmmer ginn. Do ware mer jo schonn. Dat mer elo erëm an déi nächst Passage kënne ran. An kucke mer mol wat eis nach do erwaart. An dat ass da schonn de leschten Checkpoint. Eis Reendéngens hu mer mol mir net missen asetzen. Mir kréie rëm eng Rüstung. Mol eng Kéier hei esou e bëssen afierwen an ëmmer esou e bëssen ducken. Dann maache mer mol eng Kéier hei den, den, oh. Elo hu mer e puer Kollege gewonn. Eng Kéier erëm an d'Deckung. Also mir hu scho Chance, datt mer do esou e Block hu fir eis ze decken. Dat war et da schonn. Also jo, do kéint emol een e bësse méi jonke Splatoon-Spiller, soen ech mol, panikéieren. War awer cool gemeet. Mee ech soen emol einfach deem Steen hei Merci, dee Steenblock do, deen hei huet eis d'Liewe gerett. Schwätzen net Saach, net datt mer elo nach eng Iwwerraschung kréien. Do ass nach ee Kolleg, mee deen ass och kuerz viru Prozess. Ech ginn natierlech heihinner kucken, do ass nach eng Këscht, voilà. E kennen Splatoon-Spiller, et ginn eng Kéier 25 där schéin Eeër. Dann hu mer de Level ofgeschloss, e wierklech coolen Intro-Level fir déi drëtt Welt, fir den drëtte Sektor. Muss awer wierklech scho soen, war elo net all ze schwéier, wann s de den 3 eraus hues. Den Opstigskampf, ech gi mol soen, Eric, do versti mer eis, wann s de wëlls S-Spiller ginn oder S plus oder X, Déngens jo och elo scho mëttlerweil gëtt dës Saison, ass dat méi schwéier wéi dat heiten. Sou. Deen hat mer da schonn ofgeschloss, den éischte Level, an et gëtt scho vill Punkten op Cryo Hoffnungsstadt. Dat war den éischte Level, da kucke mer mol den zweete Level nach iech si hei ze maachen. Just do ass iech si elo e bësse schued, jo do muss mer kucken mol virun ze kommen. Sou. Ass dat elo e bësse liewensmidd wat ech hei maan? Nö, ass et am Fong net. Da komme mer da bei den nächste Level. Ech géif och soen, mir maachen deen einfach fir d'Paart-Längt gutt ze halen. Dünn, dënn, déck Loft. Mir sollen d'Zil erreechen. Ja, komm Goofy, da maan ech der eng Freed. Da gi mer dat do séier sichen. Do kréie mer nach en Anchovium, deen huele mer nach mat. An da gi mer hei zréck an da maache mer den zweete Level hei vum, vun der drëtter, vum drëtte Secteur, nämlech dënn déck Loft, Zil erreechen, geféierlech Flugobjekte si gesichtet ginn. Kucke mer mol, wat dat soll duerstellen. Schwierigkeetsgrad kann ech mer awer virstellen, elo net all ze schwéier kéint ginn. Wäert natierlech bei Troll-Levels erëm dra sinn, mee mega teuer ass jo den Iwwergangssecteur, dee mer hunn. Kucke mer mol, wat dat do ass. A mer kënne gratis eran. Oh, an dat si jo komesch Flugobjekte. An dat kënne mer guer net, wéi soll ech soen, kënne mer iwwerhaapt blocken? Nee, déi kënne mer net ofschéissen. Ah dach, déi kënne mer ofschéissen. Gutt, mee déi do kënne mer net ofschéissen, mengen ech. Ah dach, déi kënne mer och ofschéissen. Loosse mer deem mol e bëssen hei de Wee fräi an dann musse mer séier eropkommen. Also do hu mer da e bësse sou déi Schwieregkeet grad, datt mer do dann ëmmer Iwwerraschunge kréien. Mengen ech, kennen ech och vum Splatoon 2 Deel, wann ech mech elo net méi ieren. Wou mer eis einfach do mussen einfach do duerchschaffen. Okay, an dat do war net sou gutt. Kennt, also dat ass elo net all ze schwéier, gesäit et aus, mee et kann awer nach eklech ginn dat do. Dat heescht Flugobjekte gesichtet. Sou, hei hu mer mol erëm eng Schutzwest, also hei geet mat de klengen un, ass net all ze schlëmm. Da musse mer eis scho bësse mat iwwerleeën, fir do eriwwer ze kommen. Sou, dat war scho bësse méi knapp. An do gesäit et och uewe schonn. Mol fir d'éischt hei vläicht bëssen afierwen. An dann heen Kolleg hei platt maachen. Sou, do si mer do mol eropkomm. Mer kréien do en Checkpoint. Da gëtt et och spaasseg fir do musse mer do méi erop, oh Kolleg hues mech grad erféiert, musse mer do méi erop kommen. Mir kucken dat elo mol einfach wéi dat elo ofleeft hei. Gi mer e bëssen Analys maachen. Do schéngt jo mol nach ze klappen. Ech weess net ob mer déi do ganz grouss iwwerhaapt gemeeschtert kréien. Et schéngt do zum Schluss nach e bësse méi schwéier ze ginn fir do erop ze kommen. Effektiv do uewen déi. Ah. Ah. Ech gesinn de Problem. Ech gesinn de Problem. Dat ass net cool. Dat ass wierklech net cool. Ech muss hei mat klammen. Da maache mer dat emol. Dat heescht, elo si mer nach Mitfahrgelegenheet, also esou schmarotzeg si mer haut ënnerwee. Oh mäi Gott, oh mäi Gott, dat do war elo e bëssen Schockmoment. Dat heescht, esou trolleg ass et dann nach, déi ganz Geschicht. Dat do ass net séier ofgeschloss, hat, hat, hat ech gemengt. Vläit och oppassen, wann wat geschitt oder sou. Sou, da gi mer eis erëm eng Mitfahrgelegenheit mathuelen. Mir gesi wierklech, wat do de Problem ass. Do kommen och heiansdo Kollege mat, déi eis e bëssen nerve wëllen. Mee dat sinn Gott sei Dank nëmme klenger. Deen do, da wëll ech hei erop. An bon, eng Fro ass, wann ech dat do elo esou stoe bleiwen, geet dat? Dat geet. Säitlech ka mer net ugegraff ginn, well do dat packt den Dëngen et net. Moment. Sou, dat hätte mer da gemeeschtert. Bëssi konfus, wann der erakënnt. An da musse mer de ganze Wee nach eng Kéier zréckgoen. Also dat gëtt nach méi spaasseg. Dat gëtt richteg spaasseg. Nee, coole Level. Also dee gefält mer wierklech, wat den Opbau do geet. Dat war elo net sou cool. Do mol eng Schutzweste verluer. An ech kucke lo hei. Komme mer do sou erop? Jop, awer se musse just déi 25, déi loosse mech mol net huelen. Kréie mer awer eppes hei wéi en Checkpoint, ass meng Fro elo. Oder ass d'Spill wierklech sou aarscheg a seet einfach nö, nix Checkpoint, du muss kucken dass de eens gëss. Oh, da gi mer eng Kéier erëm zeréck. Also hei mierkt een, elo gëtt nach komplett Action. Do kommen och puer hannereen en plus. Also ass scho witzeg awer just lo net all ze witzeg soen ech mol. Do mol eng Kéier bësse stoe bleiwen, soulaang déi net eng Kéier kënnt Kéier man oder nach vun hannen da vläit kommen ne. Sou, mee dat kéint awer klappen denken ech. Wa mer lo hei eis eroffale loossen. Sou, dat huet geklappt, just deen do hu mer lo leider Gottes net krut. Maache mer de Level mol séier Ofschloss. An dann war et awer cool Level, wéi gesot, bëssen Spannung dran. Am Sënn vun béis Iwwerraschungen eis do afale gelooss. An wierklech awer coolen Opbau, dat heescht komesch Fluchobjekter hei ënnerwee. An ech gesinn, mir si wierklech gutt an der Zäit. Dir dat ech da elo probéieren emol hei e bëssen opzefëllen, also opzedecken an dann e bësse sou d'Joer Revue passéiere loossen am Sënn vun 2022 ass Splatoon, also mir hunn d'Spill am September krut, haten eng éischt Sturmwind-Saison. An muss awer wierklech soen, dat ech hoffen nach dat puer Updates komme fir 2023, well to be honest soss ass Splatoon iergendwann eng Kéier eriwwer, fäerten ech ganz. Kritt nach besser Musek nächst Joer, dat hoffen ech och. An wee weess, kënnt jo an d'Kommentare schreiwen, soll solle mer eng Kéier e bëssen eppes a Splatoon organiséieren? Hat jo ufanks gesot, mer sollen et, mir giffen dat als Orga-Grupp net maachen. Ass eben elo un iech, ob der do awer eppes wëllt hunn, da musst der dat hei an de Kommentardéngen schreiwen. Wéi gesot, dir hutt och e bësse gemierkt, de System ännert sech bäi TL am Sënn vun, dat mer do, ass leider net sou klar, wéi mer dat do opmaen, wenn dat 2000 Déng ass, ass dat do schonn, ah dat wär schonn déi nächst, ah dat, oh okay, dat gëtt dann ganz interessant d'nächst Joer. Dat ass eréischt d'nächst Joer eisen Programm. Dat heescht, do waarde mer dann e bëssen of. Ech geien nach e bësse lo zum Schluss vum Joer d'Suen aus der Fënster. Dat heescht, eis Ier ginn hei all benotzt, fir opze. Mir kréien nach Spinddeko. Wéi gesot, ech denken awer e Spill, wat nach Potenzial huet. Ech hoffe just einfach fir fir d'Spill selwer, dat mer do nach villes erliewen nächst Joer. An ech soen awer elo, ech schlësse mir un eng Kéier décke Merci un Eric, deen dat Spill och, mat deem ech haaptsächlech d'Spill elo ëmmer gespillt hunn all déi Wochen a Méint. Wéi gesot, vu September un ass et eraus an voilà, do muss een e bëssen nach kucken, wéi mer dat maachen. Ech notzen hei elo d'Geleeënheet, wann ech eeben elo nach Zäit hunn, eng Kéier par emol alles opzedecken an dann eeben d'nächst Kéier dann och am neie Joer Direkt virun ze fueren. Oh, dat war net sou cool. Okay. Muss mer dann eis eng aner iwwerleeën. Dat heescht, do komm einfach op de Punkt zréck. Geet dat do an der Mëtt? Ah, do ass dat. Jo, kréie mer hin. Dann ass déi Mëtt mol gemaach. Also ech kucke mir eng mir hunn eng 4 Stonn. Jo, GGs. Also ech hoffen einfach nach, dat mer, well dat war net gutt. Konnt jo bal net sinn, dat dat just 100 Punkten huet. Ech hoffen einfach, dat mer nächst Joer nach cool Momenter hunn. D'Spill gëtt wahrscheinlech nächst Joer méi schwéier. Game Overen hat mer elo hei nach net all ze vill, bis op deen enge Level, wou mer op de Seeler stungen. Nach eng Schrëftroll hei. D'Samoyede kieren an hirem Läichgewäscher zeréck a wuessen do zu Adulten, also zu Exemplaren erop. Ganz selte kënnt et vir, datt e jonge Salmonid vum Schwaarm getrennt gëtt an säin Heem erneit nees fanne muss. Dës Sich mécht en hongreg, giereg an onsättlech. An dat ass e bëssen dann d'Geschicht vum Boss vun de Salmonide mengen ech, wisou hien da sou ginn ass. Bësse sou sad Story nach zum Schluss vum Joer. Ech hoffen är Scampie waren fir Chrëschtdag wann der der hat oder fir Silvester, ech weess et net. Dat ass jo e bëssen och heiansdo sou bäi deenen Fonduen a Racletten dat d'Scampie nach dobäi sinn. Déi ware besser hoffentlech. Déi e bësse sou eng sad Story hei. Ech hoffen awer dat eise Let's Play do net komplett sad gëtt fir nächst Joer. Op jiddwerfalls, ech hoffen, Dir hat och e gutt Joer 2022. Wéi Dir all Kéiers wësst, mir hunn elo virun de Feierdeeg eng Kéier hate mer en Ofschlosspost gemaach op Facebook. Do verlénken ech d'Bild eng Kéier eran, erëm besser Musek fir Iech. An voilà, d'nächst Joer geet et virun. Da si mer net méi am Jubiläumsjoer vun TL, mee dann ass einfach 16 Joer TL geschwë schonn. An ech hoffen, Dir sidd erëm dobäi. An ech hoffen, dat mer vläicht d'nächst Joer awer dann hei de Projet ofschléissen. An ech huele mol einfach als Virsaz fir d'nächst Joer, Dat ech mol vläit erëm eng Kéier Splatoon 2 Octo Expansion, deen dee leschte verfluchte Level do eng Kéier eruginn. Jiddefalls nach eng Minuttche wou ech bëssen nach ronderëm schwätzen. Wat war är coolste Moment a Splatoon, sief et een, zwee oder dräi? An déi aner Fro déi ech un iech gestallt hunn, wëllt der erëm awer eng Kéier esou eppes wéi e Splatoon Owend Organiséiert kréie respektiv mäi mäi Punkt un Iech, wisou organiséiert Der mol net eng Kéier selwer et? Dat heescht d'Virsätz déi ech bëssen un Iech hei maachen, och Iech bësse struggelen, sidd emol och bësse méi, wéi soll ee soen, bësse méi produktiv selwer a maacht och eppes bësse selwer fir de Grupp, fir d'TL. Ech weess jiddwer, et gi puer Leit déi wëllen nëmmen ënnert sech spillen, mee ab und zu bëssen am Grupp ze spille wär net schlecht. Voilà, kucken eng Kéier, wa mer elo hei nach düsen. Kuck, wat da geschitt. Kréie mer dat do esouguer vläit nach hin. Ja, dat géife mer hikréien, wann do op wier. Ja, mir probéieren dat do awer nach. Komm. En Ofschloss vum Joer nach eng Kéier esou eng Dommheet hei, wéi dat do hikréien. An dann kucke mer u wat mer nächst Joer da kënnen alles maachen. Also ech hoffe fir Splatoon 2, pardon, Splatoon 3, sorry, dat war keng, keng, sollt keng Front sinn, kommen nach e puer gutt Saache mat. Oh shit, dat war net sou gutt. Mee jo, da wësse mer, wat mer nächsten Mal maachen. De Spoiler kënnt nach. Gutt, ähm, ech si raus, dat huet net geklappt. Also Virsaz fir nächst Joer, mir packen dat do. Mir packe Splatoon 3 an äh, voilà. Hoffen einfach, dat d'Spill eis nach cool Momenter erleecht. Ech si raus. E gudde Rutsch an d'neit Joer, da gesi mer eis schonn direkt den zweete Januar, mengen ech, direkt hei zeréck. Déi Leit déi am Twitch-Channel sinn, deen huelen ech elo nach op. Bis nächst Joer dann, rutscht net ze vill hei op d'Äispist, wéi ech et maachen. Allez, ciao ciao.